Lamta Thagi Ahanba Thangja Numitangasi, Lamda Masiki Mafam Kayada Saroi Khangdagi, Laigi Thouram Sing Pangthoknakhre, Numidasida Koyum Layam Pumba, Lai Kundinai, Kum Amada, Sigadaba Nagadaba, Awa Anapumba, Numidasida, Laitam Singna Kanai, Kul Kulgi, Amadi, Lekai Lekai Oiba, Laithau Sing Haibadi, Kulgi Kuntongi, Lamlong Ahum Pangbada, Lai Saroi Khangduna, Tinmu Laimu Fataba Singi Mafamda, Makoigi Machinjak Tadoknei, Numidangda Halaman Singna Yumdagi Mapan Toktanaba, Machamasu Oiba Singda, Pauktak Pibagi Chatnabi Lady, Yelhongai the Lairamba, Laidembi Taretna, Saroi Kangki, Moirankang Lairolda, Henjuna Hana Lamta Thangjanumita, Numidangda, Lairog Lembi Unabachatpada, Lai Fataba Mayamna Tanaraga, Lairog Lembigi, Yungi Churi Mapanda, Faraga Hatkibagi Wari, Ngasisu Lainari. Lamta Thagi Ahanba Thangja Numita, Maitaina Kundaba Tampaki, Mafam Ayambada, Lamlong Ahum Fangba, Lamdaibungda, Saroi Kangkibaga, Mari Lainana, Maicho Ningsing Luki, Secretary, Ahanchem Irabo na Fundo Kibada, Laigi Haktagi, Ipa Ipusingna Pangthoklamba, Lamta Thagi Ahanba Thangjada, Numita, Saroi Ngaroi Khanglibasi, Thadoknaba Yadraba Amani, Mioi Bada Awa Ana Kudong Tiba, Nangdanaba Tinmu Laimu Fataba Singda Machinjak Pijaduna, Saroi Ngaroi Singda, Tanthokpani Haiki. Masi lai hakta tegi dum chana rupa thoram ne masi akogi saroi ngaroi je akai dai me ba mar ta su wakhal lok sing da khare yaw bi na su masi akai na ma ge sing da lai gi goina ma ge sing da na sing thadok photok na masi amon na tok na ba photok na mo ge de sing da thadok ba da akai na election mo wari na sumaina le